2018 O level paper. First question, in which form the data and instructions stored in the computer? Data and instructions are stored in the computer in machine language. So obviously the machine language consists of ones and zeros, which means binary. So for the first question, answer is answer number 1. Second question, which of the following is the octal equivalent of decimal 156? So we have to do a simple calculation here in decimal form, and when we have a decimal value and they ask to convert into another number system, we just have to divide it from the base value. මොකක්ම හරි value එකක් අපි decimal වලින් දීලා තියෙනවා නම් අපිට වෙනත් number system එකකට convert කරන්න කියලා තියෙනවා නම් අපිට තියෙන්නේ ඒ අදාළ number system එකේ base value එකෙන් divide කරගෙන යන්න. ඉතින් මෙයා අපිට ගන්න කියලා තියෙනවා octal වලට. ඒතකොට මම 8න් divide කරගෙන යනවා. 234 in octal කියලා. ඉතින් එහෙම ආන්සර් එකක් මේකේ තියෙනවා. Answer is answer number 2. Third question. Which of the following is the binary equivalent of hexadecimal 2b? So again we have to do a small calculation to convert the hexadecimal from binary. ඉතින් මේක කැල්කියුලේෂන් එකක් නැතුවත් අපිට ගන්න විදියක් තියෙනවා. අපි ඉගෙනගෙන තියෙනවා hexadecimal value එකක් binary වලට convert කරන්න පුළුවන් විදියක් තියෙනවා. මොකද හැම hexadecimal value එකකටම 4 bits වලින් binary number එකක් තියෙන හින්දා. ඉතින් 0 ඉඳන් F වෙනකන් zeros 4 ඉඳන් එකේ 4 අපිට බයිනරි වලින් මේ hexadecimals පෙන්වන්න පුළුවන්කමක් තියෙනවා. ඒගොල්ලෝ අපෙන් අහන්නේ 2b කියන එක්කෙනාව පෙන්වන්න කියලා. 2 කියන වැලියු එක අපිට හදාගන්න පුළුවන් 0 0 1 0 and b කියන වැලියු එක අපිට හදාගන්න පුළුවන් 1 0 1 1. ඉතින් මෙහෙම ආන්සර් එකක් තියෙනවා, ආන්සර් නම්බර් 1. Fourth question. Which of the following list in the ascending order? අපිට list එකක් දීලා තියෙනවා. Number systems හතරකින් තමයි list එක තියෙන්නේ. ඒක ascending order එක අපෙන් අහනවා. ඉතින් number systems හතරකින් list එකක් දීලා තියෙද්දි අපිට තියෙන ලේසිම වැඩේ තමයි ඒ හැමෝම decimal කරගන්න එක. ඩෙසිමල් කරගන්න තරමට අපිට ගොඩාක් familiar numbers තමයි හම්බෙන්නේ. එතකොට අපිට ascending order එක වරද්ද ගන්න නැතුව හරියටම ගන්න පුළුවන්. කන්වර්ෂන් එක කරන්න බයිනරි වැලියු එකක් තියෙද්දි අපිට ඩෙසිමල් කරගන්න පුළුවන් විදිය තමයි right side corner එකේ ඉඳන් 2 to the power වලින් ඉස්සරහට එන එක. 4 to the power 5, 6. Okay, so second one, 13. Same scenario, different base value. Gain 1 A, same scenario, different base value. Okay, now I hope we got the answer. So it's ascending order and obviously we have to find the smallest one first. Smallest one is the hexadecimal value. So the smallest one is the hexadecimal value, and then the octal value, binary and decimal value. So the answer is answer number 4. Fifth question. In which of the following number systems the number 800 is a valid number? හරි. මෙතනදී ඒගොල්ලෝ අහනවා 800 කියන number එක අපිට use කරන්න පුළුවන් number system එක මොකද්ද කියලා. Decimal number system එක ගත්තාම the range of numbers that we can use, නැත්නම් අපිට use කරන්න පුළුවන් numbers ගාන තමයි බිංදුව ඉඳන් නවය වෙනකම්. ඉතින් බිංදුව ඉඳන් නවය වෙනකම් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් කියන්නේ අපිට 800 කියන number එක හදන්න පුළුවන්. ඊගාවට තියෙනවා decimal and hexadecimal only. හරි, දැන් decimal අපිට පුළුවන්. Hexadecimal වලදී අපිට බිංදුව ඉඳන් නවය වෙනකම් වගේම A ඉඳන් F වෙනකනුත් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. එතකොට අනිවාර්යෙන්ම 800 කියන වැලියු එක අපිට හෙක්සාඩෙසිමල් වලින් හදන්න පුළුවන්. ඩෙසිමල් තර්ඩ් ආන්සර් එක ඩෙසිමල් and octal only. Decimal වලින් අපිට පුළුවන් කියලා දැන් ප්‍රූව් වුණා. ඔක්ටල් වලට ආවට පස්සේ ඔක්ටල් වලදී අපිට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් රේන්ජ් එක තමයි බිංදුවේ ඉඳන් 7 වෙනකන්. ඒ බිංදුවේ ඉඳන් 7 වෙනකන් රේන්ජ් එකේදී අපිට 800ක් පෙන්වන්න විදියක් නෑ. එතකොට ඒ ආන්සර් එක ගන්න බෑ. ඊගාවට ආයෙත් එනවා ඔක්ටල් ඔන්ලි, ඔක්ටල් ගන්න බෑ. එතකොට මෙතනට ආන්සර් එක වෙන්නේ ආන්සර් නම්බර් 2. Consider the following logic circuit. Which of the following is equivalent to the above circuit? So they are asking the Boolean expression of our logic circuit. So the easiest way to go through an logic circuit is start from the beginning. අපිට පටන් ගන්න තැනින් මුලින් ඉඳන් අපි logic circuit එක through ගියොත් අපිට ලේසියෙන්ම අපේ final equation එක නැත්නම් අපේ Boolean expression එක හොයාගන්න පුළුවන් වෙනවා. A and B කියන දෙන්නම OR gate එකක් true යනවා. ඒ කියන්නේ A plus B තමා මෙතනට එන්නේ. ඒ වගේම මෙතනට එනවා එතකොට input එකක් විදිහට C කියන එක එනවා. A ධන B කියන එක යනවා මම වරහණක් දාගන්නවා. ඒගොල්ලන්ගේ පිළිවෙලක් තියාගන්න උවමනාවක් හින්දා වරහණ ඕනෙම කියලා එකක් නෑ. හැබැයි පිළිවෙල තියාගන්න මම එයාව පාවිච්චි කරනවා. ඒකත් එක්කම A ධන B මෙයා වැඩි වෙනවා කාගෙන්ද? ඒ කියන්නේ AND gate එකකින් යනවා C ත් එක්ක. ඒ කියන්නේ ඒ දෙන්න අතරට ඩොට් එකක් එනවා කියන එක. A ධන B dot C. එයා හරි මෙතනට එනවා D, මෙතනට එනවා E bar. හරි. දැන් මෙයා ඉන්නවා එයත් එක්ක AND gate එකකින් යනවා අපේ D කියන ඉන්පුට් එක. එතකොට A plus B dot C කියන එක්කෙනාටම ආය වැටෙනවා dot D කියන ඉන්පුට් එකත්. ඊට පස්සේ ඒ දෙන්නගේම ඇඩිෂන් එක මම මෙතනින් ලියා ගන්නම්. A dot A plus B dot C dot D. මං ආයේ මේ දෙන්නටත් පොඩි බ්‍රැකට් එකක් දාගන්න. ධන E bar. ඉතින් මුල ඉඳන් ගානට අපි හැම ගේට් එකක්ම ට්‍රූ ගියා නම්, හැම ගේට් එකක්ම ට්‍රූ රීඩ් කරා නම් අපිට ෆයිනල් ආන්සර් එක ලේසියෙන්ම ගන්න පුළුවන්. So the answer is answer number 2. Answer is answer number 2. Seventh question. For the given inputs, which of the following logic circuit provides same output? So they are asking for these given inputs, which of the following gives the same output from them? ඉතින් අපිට මේකෙදි බලා ගන්න තියෙන ලේසි, දැන් අපි හිතන විදියට ලේසි විදියක් තමයි මේ logic circuits true යන එක. ඕනෑම logic circuit එකක් දීලා අපෙන් same outputs නැත්නම් එයාගේ outputs related දෙයක් අහනවා නම් expression එකක් නැතුව output එකක් ගැන අපෙන් ප්‍රශ්නයක් අහනවා නම් ඒකට ආන්සර් එක ගන්න ඉන්නේ truth table එකක් තමයි. මෙයාගේ truth table එක අපි ගන්න boolean expression එක මුලින්ම ගමු. Boolean expression එක එන්නේ A dot B, A dot B dot B, A dot B dot B plus A. ඉතින් මෙයාගේ තියෙන්නේ A dot B, A dot B plus A. මෙතන තියෙන්නේ A plus B A. මේ කියන්නේ A plus B dot A. හරි. එතකොට ඔය තුනේ අවුට්පුට් ටික තමයි අපිට චෙක් කරන්න තියෙන්නේ. ඉතින් ඒ තුනේම අවුට්පුට් ටික මම එක ට්‍රුත් ටේබල් එකක් ගහගෙන try එකක් දෙනවා. A B here A plus B is 0 1 1 1, but it will be multiplied from A, which means 0 0 1 1. So obviously the answer will be 0 0 1 1. ඉතින් මේ තුන් දෙනාගේම ආන්සර් එක සමානයි. ඒ කියන්නේ ඒකට ආන්සර් එක answer number 4, all 1 2 3. Eighth question. When the new printer is connected to a computer, installing a special software is usually required for the proper functioning of the printer. What is the special software called? ඉතින් අපි දන්නවා operating system පාඩමේදී අපි ඉගෙන ගත්තා operating system එකේ task එකක් තමයි managing all the peripheral devices කියන එක. ඉතින් peripheral devices කියලා කියන්නේ externally අපි connect කරන ඕනම device එකක්. ඉතින් ඒකෙදි ඉගෙන ගත්ත දෙයක් තමා මේ device ඔක්කොම computer එකටත් එක්ක connect වෙන්න අපි install කරන softwares තමා device drivers කියලා කියන්නේ. So the answer is answer number 2, device drivers. Ninth question. Which of the following is first activated when the computer is switched on? Again from operating system, they are asking what will be first activated. So අපි කම්පියුටර් එකක් ඔන් කරපු ගමන් අපි දකිනවා තප්පර 3ක් වගේ බ්ලැක් ස්ක්‍රීන් ඒරියා එකක් යනවා. කිසිම ලෝගෝ එකක් එන්න කලින්. ඉතින් ඔය ලෝගෝ එක එන්න කලින් තියෙන ටයිම් එකේ තමයි මෙන්න මේ කියන ෆස්ට් ඇක්ටිවේෂන් එක වෙන්නේ. අපි ඒකට කිව්වා BIOS නැත්තම් Basic Input Output System කියලා. So the answer is answer number 1. 10th question. Which of the following can be applied to a blank table in a word processing document? Coloring a cell of a table. So we can color cells of a table in a word processing software. There is no issue. Merging adjoining cells in the table. What is the difference between adjoining cells and any two cells in a table? This is a commonly asked question in past papers. Sometimes they are asking, merging any two cells of a table is possible, and sometimes they are saying merging adjoining cells of a table is possible. So මෙතනදි කියන්නේ මේ වගේ දෙයක්. අපි table එකක් ගත්තාම table එකේ cells මෙහෙම තියෙනවා නම් adjoining cells දෙකක් කියලා කියන්නේ මේ වගේ එක ළඟ තියෙන cells දෙකක් කියන එක. Any two cells කියලා කියන්නේ මෙයයි මෙයයි වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් එතකොට අපි දන්නවා අපිට එක ළඟ තියෙන දෙන්නෙක්ව මර්ජ් කරන ඔප්ෂන් එකක් අපිට කරන්න පුළුවන්. හැබැයි අපිට මේ වගේ දෙන්නෙක් සෙල්ස් කරන්න, මේ වගේ සෙල්ස් දෙකක් මර්ජ් කරන්න බෑ. ඉතින් එතකොට any two cells කියලා තිබ්බොත් මේක වැරදි. joining කියලා තිබ්බොත් මේක හරි. ඊගාව එක inserting cells into a table. So obviously we can insert cells into a table in a word processing document. So the answer is answer number 4, all A, B, C.